Gong-Zoh 1927 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Ti^mo^tai gan Baulo caux Silaa mingh. 16 zaang da'yietv yiemc. Baulo aengx mingh Nde^mbi Zingh caux Li^saa^taa Mungv. Li^saa^taa Mungv maaih mienh, maaih dauh sai-gorx, mbuox heuc Ti^mo^tai. Ninh nyei maa se Yiutai Mienh, yaac sienx Yesu nyei. Mv baac ninh nyei die benx Janx-Gitc. Li^saa^taa caux I^ko^ni^yom nyei gorx-youz yaac ceng Ti^mo^tai. Baulo oix dorh Ti^mo^tai gan ninh mingh, ziouc tengx ninh jiex gaatv nyei leiz, weic zuqc wuov norm deic-bung nyei zuangx Yiutai Mienh hiuv duqv Ti^mo^tai nyei die zoux Janx-Gitc. Baulo mbuox zueiz mungv youh jienv mingh. Mingh taux haaix yaac zorqv gong-zoh caux mienh gox yiem Ye^lu^saa^lem Zingh dingc daaih nyei leiz jiu bun mienh ei jienv zoux. Weic naaiv zuangx jiu-baang ziouc gauh sienx duqv henv. Hnoi-hnoi maaih mienh tim bieqc camv jienv faaux. Dauh Tin-Hungh heuc Baulo mbuo mingh Maa^si^ndo^nie Deic-Bung. Maa^si^ndo^nie Deic-Bung. Singx Lingh maiv bun Baulo yiem Esie Saengv zunh doz. Ninh mbuo ziouc jiex Faa^li^gie caux Gaa^laa^tie Deic-Bung. Taux Mi^sie Deic-Bung nyei gapv-jaaix ga'hlen, ninh mbuo oix bieqc Mbi^ti^nie, mv baac Yesu nyei Singx Lingh maiv bun ninh mbuo bieqc. Ninh mbuo ziouc jiex Mi^sie Deic-Bung mingh taux Ndo^atc. Mingh taux wuov muonz, Baulo buatc hinc yaangh nyei sic. Ninh buatc dauh Maa^si^ndo^nie Mienh souv jienv qaqv tov, Tov jiex taux naaiv Maa^si^ndo^nie Deic-Bung tengx yie mbuo maah! Baulo buatc liuz hinc yaangh nyei sic, yie mbuo ziouc liemh zeih liuc leiz mingh Maa^si^ndo^nie, weic zuqc yie mbuo funx dingc Tin-Hungh za'gengh heuc yie mbuo mingh zunh kuv fienx bun wuov deix mienh muangx. Li^ndie goiv hnyouv sienx Yesu. Yie mbuo ziouc yiem Ndu^atc bieqc nzangv baeng zaqc mingh taux Saa^mu^tatv Koiv-Nzou. Da'nyeic hnoi mingh taux Ne^aa^mbo^li Mungv. 7 yiemc. Yiem naaic yie mbuo cuotv nzangv yangh jauv mingh Fi^lipv^poi Zingh. Fi^lipv^poi se Maa^si^ndo^nie Deic-Bung nyei yietc norm domh zingh, se Lomaa Guoqv liepc daaih nyei zingh. Yie mbuo ziouc yiem ziex hnoi wuov. 13 yiemc. Taux Dingh Gong Hnoi yie mbuo cuotv ga'nyiec zingh mingh wuov ndaaih hlen hnamv daaih maaih norm dorngx gapv zunv daux gaux. Yie mbuo lorz buatc ziouc zueiz njiec caux gapv zunv daaih wuov deix m'sieqv dorn gorngv waac. 14 yiemc. Maaih dauh Ti^yaa^ti^laa Zingh nyei m'sieqv dorn mbuox heuc Laa^ndie. Ninh nyei gong se maaic setv nduoc nyei ndie-zuqv. Laa^ndie se zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv yaac bun ninh nyei hnyouv nqoi hnamv duqv tong Baulo gorngv nyei waac. 15 yiemc. Ninh caux ninh nyei biauv zong hmuangv doic yietc zungv ziouc jiex wuom nyei leiz. Nqa'haav ninh heuc yie mbuo mingh hitv ninh nyei biauv. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo funx yie za'gengh sienx Ziouv nor, tov meih mbuo daaih hitv yie naaiv biauv oc. Ninh qaqv liouh yie mbuo. Yie mbuo hnamv maiv jiex eix ziouc mingh hitv ninh nyei biauv. Baulo caux Silaa zuqc wuonx loh. Nzunc Baulo zuqc wuonx loh. 16 yiemc. Maaih hnoi yie mbuo mingh mienh gapv zunv daux gaux nyei dorngx. Mingh gau, maaih dauh nouh beiz daaih buangh zuqc yie mbuo. Naaiv dauh nouh beiz maaih mienv yiem ninh nyei sin, bun ninh haih gorngv zinh hoz nyei sic, ziouc tengx mienh mangc maengc, bun ninh nyei ziouv duqv nyaanh camv. 17 yiemc. Naaiv dauh nouh beiz gan jienv Baulo caux yie mbuo mingh heuc jienv gorngv, Naaiv deix mienh se yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei bou. Ninh mbuo zunc duqv njoux nyei jauv bun meih mbuo muangx. 18 yiemc. Ninh hnangv naaiv nor zoux camv hnoi aqv. Zoux gau, Baulo haiz hnyouv maiv longx yietc deix ziouc huin nzuonx gorngv mbuox wuov dauh mienv, Yie dengv Yesu Giduc nyei mbuox hatc meih yiem naaiv dauh mienh nyei sin cuotv mingh maah! Mienv ziouc liemh zeih cuotv mi'aqv. 19 yiemc. Naaiv dauh nouh beiz nyei ziouv zieqv duqv ninh mbuo duqv nyaanh nyei jauv maiv lamh longc aqv. Ninh mbuo ziouc nyau jienv Baulo caux Silaa tor mingh. Domh zuangx zaamc zoux hlo wuov deix nyei nza'hmien. 20 yiemc. Yiem Lomaa jien nyei nza'hmien. Ninh mbuo gox gorngv, Naaiv deix mienh se Yiutai Mienh. Ninh mbuo zoux bun yie mbuo nyei zingh lunc nzengc. 21. Ninh mbuo njaaux nyei leiz se dorngc yie mbuo Lomaa Mienh nyei leiz. Yie mbuo maiv haih longc naaiv, maiv haih gan ninh mbuo nyei leiz. 22. Zuangx mienh tengx jienv zoux doqc bun Baulo caux Silaa wuov deix jien ziouc heuc baeng ciev Baulo mbuo nyei lui-houx guangc, longc biaav bin mborqv ninh mbuo. 23. Baeng ziouc zorqv mborqv duqv ninh mbuo siang haic. Nqa'haav aengx dorh ninh mbuo mingh wuonc jienv loh yaac mbuox gunv loh. Nyei jien longx-longx zuov jienv ninh mbuo. 24 yiemc. Gunv loh jien duqv norm, duqv domh jien nyei waac ziouc zorqv Baulo mbuo wuonc jienv gu'nyuoz wuov qongx loh, aengx zorqv ndiangx gapv jienv ninh mbuo nyei zaux. 27, 25 yiemc. Ndaamv muonz nyei ziangh hoc, Baulo caux Silaa daux gaux yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem loh nyei zuiz-mienh yietc zungv yaac muangx ninh mbuo. 26 yiemc. Liemh zeih ndau dongz duqv seix haic, ndanc taux loh nyei gorn-ndoqv. Dauh dauh loz-gaengh nqoi nzengc, zuangx zuiz-mienh nyei limc yaac ndutv nzengc mi'aqv. 27 yiemc. Gunv loh jien nyei, nyie daaih buatc loh gaengh nqoi nzengc, laaic duqv zuiz-mienh biaux nzengc aqv. Mv baac ninh ziouc baeng zaqc, baeng cuotv ninh nyei nzuqc ndaauv oix daix ninh ganh aqv. 28. Mv baac Baulo huonv norm katv, Hueiv, maiv dungx hoic meih ganh. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei. 29. Gunv loh jien heuc mienh lorz dang daaih ziux jienv tiux bieqc Baulo mbuo wuov mbaapv njiec Baulo caux Silaa nyei nza'hmien. Sin zinx nyanc nyanc nyei. 30. Ninh dorh Baulo mbuo cuotv daaih naaic gaax, Meih mbuo domh gorx aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx haih duqv njoux? 31. Baulo mbuo dau, Oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, meih caux meih nyei yietc biauv mienh ziouc duqv njoux. 32. Baulo mbuo ziouc gorngv, Ziouv nyei doz bun ninh caux ninh nyei yietc biauv mienh muangx. 33. Dongh Naaic muonz wuov norm ziangh hoc gunv loh jien dorh Baulo mbuo mingh nzaaux nzengc zuqc mborqv mun nyei dorngx. Nzaaux liuz, gunv loh jien caux yietc biauv mienh liemh zeih jiex wuom nyei leiz aqv. 34. Jiex liuz leiz, gunv loh jien aengx dorh Baulo caux Silaa bieqc ninh nyei biauv mbenc hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Gunv loh jien caux ninh nyei hmuangv doic za'gengh njien-youh haic, weic zuqc ninh mbuo ih zanc sienx Tin-Hungh mi'aqv. 35. Lungh njang, Lomaa domh jien paaiv sin-hlen baeng mingh gunv loh jien wuov mbuox ninh, Bungx wuov deix i laanh mienh aqv. 36. Goux loh jien ziouc mbuox Baulo, Domh jien heuc yie bungx meih caux Silaa cuotv. Cuotv loh. Meih mbuo ih zanc gunv baengh orn nyei cuotv aqv, mingh aqv. 37. Mv baac Baulo gorngv mbuox wuov deix sin-hlen baeng, Yie mbuo yaac Lomaa nyei baeqc fingx. Ninh mbuo zungv maiv dingc yie mbuo nyei zuiz ndaangc. La'guaih dorng zuangx mborqv yie mbuo, corc aengx dorh yie mbuo mingh wuonx jienv loh. Ih zanc meih mbuo oix bingx jienv bungx yie mbuo hnangv naaic se maiv horpc. Wuov deix domh jien ganh oix zuqc daaih bungx yie mbuo cuotv. 38. Baeng ziouc jangx naaic deix waac mingh gorngv bun domh jien muangx. Domh jien hiuv duqv Baulo caux Silaa se Lomaa mienh, ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. 39. Domh jien ziouc mingh tov zuiz Baulo mbuo aengx fungx ninh mbuo cuotv loh yaac tov ninh mbuo cuotv zingh aqv. 40. Baulo caux Silaa cuotv loh daaih mingh Le^ndie nyei biauv. Yiem wuov ninh mbuo bungx buangh gorx-youz gorngv waac nunz liuz, ninh mbuo nyei hnyouv ziouc mingh mi'aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.